Arkadaşlar tartışma mevzusu olan bu tırnak makasını birazcık açıklamak istiyorum. İki tane kaldıraç tipimiz var. Birisi şu siyah olan gördüğünüz, bir de aşağıdaki cımbız gibi görünen fakat alt tarafın sabit olduğu, sadece üst tarafın oynayabildiği bir cımbız türü düşünün. Bu şekilde. Şimdi yukarıdakine destek ortada gibi tartışmalar var fakat çok net bir şekilde zaten desteğin ortada değil uçta olduğu gözüküyor. Şu görmüş olduğunuz çıkıntı ise yükün ortaya çıkacağı, yani giriş kuvvetini uyguladıktan sonra çıkış kuvvetinin ortaya çıkacağı yer. Şimdi bu çıkış kuvvetinin ortaya çıktıktan sonraki hamlede yeni bir şey oluşuyor. Yani aşağı tarafın cımbız mantığıyla buranın çıkış kuvveti aşağı tarafının giriş kuvvetini oluşturuyor aslında. Giriş kuvveti ve yük uçta oluyor. Destek zaten burası. Destek, kuvvet ortada, yük uçta. Yukarıda ise kuvvet uçta, yük ortada, destek uçta oluyor.